la sœur du Tasse. Dans l'ombre de mon cœur, mes plus fraîches amours, mes amours de 16 ans refleuriront toujours. Briseux. Ah, bien avant Mercœur, la Sappho de la Loire, le poète a servi de pâture à la gloire. Sphinx dévorant qui veille aux portes de Paris. Et peut-être, qui sait, dans la chambre où j'écris, le Tasse un jour fut l'hôte, et ma table de hêtre, boiteuse, sous son coude à chanceler peut-être. Assis sur l'escabeau, peut-être, où je m'assieds, il écoutait Paris bourdonner à ses pieds. Mais pensif, arrêtant chaque nuit au passage, pour son pays lointain, la chargeait d'un message. Il n'en l'envoyait pas à Ferrare, ou pourtant, au genou d'une Armide, il dormit un instant. Non, sa blessure au cœur était enfin guérie. Non, mais il soupirait. Loïsa, sœur chérie, mes premières amours, que faites-vous là-bas? Quand je jette au destin le gage des combats, dame de ma pensée, au Christ d'un oratoire, sans doute vos soupirs demandent ma victoire. Ah, priez, veuve de vous, mon cœur n'a point vécu, mais je ne reviendrai qu'après avoir vaincu. Vous sauriez bien encore, généreuse en silence, de votre pauvreté me faire une opulence. Mais pour dot à ma sœur, je n'irai plus offrir mon trésor de misère, et je saurai souffrir. La poésie aidant, pour conduire ma plume, seul flambeau de minuit, quand l'œil d'un chat s'allume, des cœurs d'esprit follet, poétique sabbat, viennent fleurir sous moi la paille des grabats. Des palmiers, des drapeaux frissonnent sur ma joue. Salut, bel Orient. Adieu, Paris debout. Chevalier, ouvrez-moi vos rangs hospitaliers. Pour le Christ et l'honneur, combattons, chevalier. Puis vient la mort prater ses métamorphoses. Renaud, l'homme de fer, se rouille sur des roses. Clorinde, l'infidèle expire, et son amant baptise avec ses pleurs un front pâle et charmant. Mais l'illusion fut le jour qui l'intimide. Il brille, et tout s'en va. Les preux, Clorinde, Armide, les armes, les drapeaux, les palmiers, tout enfin. Tout, il ne reste là qu'un poète et la fin. Oh, Sorrente, et sur la plage verte, une blanche villa que le pampre a couverte. Un banc sous l'oranger d'où tombe la fraîcheur. Et là nous entretient si doux que le pêcheur s'écriait quand le son frappait son oreille. Longue nuit, longs amours aux épaules de la veille. La fièvre n'osait plus s'asseoir à mon chevet. Même avant la douleur, le remède arrivait. Vous jugiez mes travaux, querelliez ma paresse, et toujours sur mon front pendait une caresse. Souvent mon cœur, saisi d'un prophétique émoi, me révélait quelqu'un debout derrière moi. Puis, sur mes yeux tombait une main enfantine. Puis, entre deux baisers, on me disait « Devine ». Je devinais toujours. Les parfums inconnus annonçaient aux païens l'invisible Vénus. Ainsi, quand un nuage à mes yeux vous dérobe, de vos cheveux bouclés, des plis de votre robe, je ne sais quel parfum d'une exquise douceur se répand et m'enivre, et vous trahit, ma sœur. Aussi, j'ai bien souvent frémi d'un doute étrange, et les yeux sur vos yeux dit, est-ce pas un ange? Pendant que je suivais là-bas un paladin, le deuil sur la maison est-il tombé soudain? Derrière moi, sans bruit, la vieille Alix a-t-elle, dans un linceul furtif, cousu ma sœur mortelle? Mais, pour tromper mon cœur, cet ange au front si beau, daigna-t-il emprunter un nom sur un tombeau? Les bienfaits prodigués par votre amour céleste
Du cet amour s'éteindre, un souvenir me reste. Et selon souvenir est encore un bienfait. Ouais, c'est que vous faisiez, votre image le fait. Par le méchant qui règne, le sot qui prospère, coudoyer, si je pleure et si je désespère, elle est là, son sourire me défend de pleurer. Son œil, ardent de foi, m'ordonne d'espérer. Ah, le siècle entendra les chants que je lui livre. Il n'aura pas ouvert ma tombe avant mon livre. Ce livre, proclamant votre sainte amitié, d'un avenir conquis vous promet la moitié. Et quand, sur nos tombeaux, relus par des voix tendres, voix de sœur ou d'amant, il remuera nos cendres, nos spectres enlacés voltigeront près d'eux. Nous ne ferons, ma sœur, qu'une gloire à nous deux. La gloire. En répétant ce mot vide et sonore, il sourit de pitié, puis d'espérance encore. Il s'endormit rêvant bonheur et gloire, mais l'une arriva bien tard, l'autre ne vint jamais. Quand il revit Sorrente, et sur la plage verte, la villa tant aimée, il la trouva déserte. Au vent de ses destins, alors de cour en cour, de prison en prison il tomba. Puis, un jour, le pauvre fou sentit, dans la ville papale, une douche de fleurs inondait son front pâle. Pour qui donc cette pompe et ce peuple genou? Disait-il, et chacun lui répondait. Pour vous, Rome est en fête, et son prince en étole, avec les saintes clés ouvre le Capitole. Pour vous, il s'illumine, et ses joyeux échos chantent comme il chantait sur les pas des héros. Car vous avez tenté des conquêtes plus rares, ô poètes, et comme eux triomphé des barbares. Car d'un laurier rival vous êtes possesseur. Voyez, hélas, dit-il, je ne vois pas ma sœur.